Te netum aphan ke candidate nangpinei puta pupe. Nangrap unpo. Ta nangkerapdun a-condition ke dokokpo netum ke. Netum ke candidate longdetpo apot. Netum si nangtum aphan nangrap nangji pute. India Alliance mane Congress lo mati, main ke. Nangrap nangji pute, Hemprek aphan nangmatha pame nangji, kopima nangtum Hemprek ke aphuthak kedeng ponji, keklem ponji. Ahoi nangpachunpi pame nangji. Ahoi thirthedetlo, chibong sailo, la nangpachun pame nangji. Lason thaksi penang condition pilo. Lasi chingvailo. Dak Karbi Anglong leader ha, Assam leader ta. Karbi Anglong asor he Assam leader pu ta Vice President Karbi Anglong, Karbi amonit si Assam State Committee ta Vice President pulo. Hala Joram Engleng kehai. Pen Jogot Sing Tiar kehai atum. Pen chenglok, lahai atum pen chingvailo. President abang sodet pulo. Sum Ronghang kehai abang ke. Lake lang chingvaidunji pulo. Di chingvailo, seta. Ane alangtum ningje haihedet. Hemprek alam nangklempi puta ningje he. Anke ha, ahoi alam nangpechokpipo puta ningje he. Pulote nelitum kopichoi po hadak ke kedun nanglang. Hala, si, jongsi alangtum ta Karbi ke dak Congress atum ta. Pulote dak akam pichu nangji pu, mane aphan perem unji ma perem mane ma hala kaprek. Hala kaprek lo. BJP aphan perem unji ma mane AGP aphan perem unji ma perem mane ma. Hala kaprek lo. Seta dak Congress, APHLC, hala, non nelitum ASDC pen chenglok penang a-group atum jongsi dorap pet amat, election pathur apet, andolon ta join klem rapet pulote, Hemprek kelongji alam seta avelo. Ajur tangrakpo mati, jakong tangrakpo. Seta halaso klem rapet nangpo abang, J I Kathar aphan ke hat 2017 aningkan pen kachingvai non an arju thekthe. Arju thekthe. National Party Congress alongsi pati bokdam. Alliance ta padu thekthe. J I Kathar abang ke India Bloc Alliance halabangso ticket ta long thekthe. Non ke amethang mathur pulo. Pulote lake opposition amo jongsi unity ave pulote, unified candidate pipe pulote, konatsi election leke hai la. Kerem a-politics si pathulo. Lasi labangso kerem. Non adhu jongsi BJP nanghaidet, APHLC ta remdet, Congress ta remdet, lapen labangso ASDC ta remdet pulote, labangso daito abang ke Congress pen APHLC atum si daito en nangji. Lahelo nelitum puji abang ke. Nanglitum a-party pen alliance kedoji aphan kachetong do ma? Nelitum ke kiche election ave angku pensi APHLC pen ta nelitum ke chingkilo, chingkilo, klem ta klem rapetlo. Ta latum si damjui ke. Lapen kedamtang batai hini batai kethom council election non, MLA election non, Congress along ta Karbi Anglong Congress chot kali. Nelitum ke APCCI Rajiv Bhavan ta nelitum ke kedam atum lo. Congress atum ta panyot ta vangve. Biren Singh Engti ta vangve. Joyram Engleng ta vangve. Majok Congress ta SC office vangve. Nelitum si not only district level office, Diphu office ta kedam. Ha Guwahati Rajiv Bhavan ta nelitum si kedamlo. Kachingki damlo. Tarun Gogoi dolo. United opposition candidate pina BJP aphan parem na. Latum kure pini ave ta. Lasi la non MP election ta nelitum anti BJP elements atum jongsi remdet pulote labangso daito ke Congress pen APHLC atum si adaito en nangji. Nelitum eri. Nelitum ke pulo ke APHLC aphan ta. Facebook along ta neli post piklo. Nanglitum det hai ni. Congress atum ta pulo. Office an damsi kipu damlo nelitum ke. Ta latum batai tin election ta problem, non adhu ta problem. Lasi latum kerem aron si kachedam. Hello, neli neli pu atum. Alam dak jiso. Api kenglo, muthe mo, ajak bat lun chaji po, abang ke India Alliance pu ke